Mon rèng Madhurâ, ètemmo, Ka', jhâ' matè ètemmo. Matè ta' matè ètemmo. Pan bâdâ rèng matè rèya. Mè' ètemmo, èraghâ bettessa, matè. Mè' ètemmo, cellep èko. Dhâddhi mon matè, cellep. Mon odi', ca'na sapa, yu? Lah, enjâ' orèng maksoddhâ. Oh, dhâddhi mon odi' anga'. Cè' pènter mon nè'-binè'an. Mon cellep matè. Mon odi' anga'. Ka'dinto, Ka'. Adhu, padâ, Ka'. Kan ta' èmangghi, para rabu, ta' èmangghi. Polana sè ngodâ, polana sè sehat. Ca'na sapa kodhu sakè' matè, yâ? Polana sè ngodâ, ca'na sapa kodhu towa? Kholil Yasin ka omor 37, ghi' ngodâ, ghi' sehat, ta' andi' panyakèt, sowarana santa', apidato è kalisat, ghi' sowarana nyarèng. Tapè sèra sè onèng, palèman dhi kalisat dâpa' ka Bhângkalan, ro-moro ta' lem matè. Dâ' remma sè cocok matè mendadak, pentong sakalè bi' ko'. Atemmo dâ'-adâ' la kalèpatè enneng ko'. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon ngonjhâng Kholil Yasin ka kalisat bânnè ngonjhâng ceramah, ngonjhâng nyekkel lempèyan, yâ. Dhâddhi bi' ghulâ èpalaèn ghâllu, mon sè glowing ètorot, sè kèr-kèr patè' kaadâ'. Ngako, Pa'. Apa? Wah, pola sala ngonjhâng, yâ. Wè, la padâ ngangghuy kalambhi takwa asarongan, bi' Kè Kholil paghi' èsurbani pas mènta Valen, yâ. Mon empèyan nèka terro Valen, sadhiyâi talè duwâ' è kanten. La, mon bâdâ talèna baru, "Kau ciptakan pesta meriah." Aku apa? Allah. Teppa' karè ngapa dinna' dhi, Pak? Hah? India? Adâ' burung pangajhiânna rè. Marè èberri' Valen mènta India. Hah? Sè lanjhâng? Sapa mènta sè lanjhâng, yâ? La haula wala quwwata illa billah. Sè kemma, sè kemma mènta sè lanjhâng, ghi' buru. Allah, mè' cè' dâ' iyâ nèka, Kè, yu. Mènta sè lanjhâng. Ih, sebel deh. Mènta sè lanjhâng. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. الآية، صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Khalil Syarqawi. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget tamolja'aghi, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan Kiai Muhammad Syadzili Amir, Ajunan Kiai Muhammad Hasanah, Ajunan Kiai Abdurrahman, Kiai Haji Khatibul Umam, Kiai Haji Husin Nur, Kiai Muhammad Salim, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè hadir. Nyo'on sapora manabi bâdâ asma sè ta' èsebbhut karna dân ghulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' Allah. È kasempadhân mangkèn, kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir tapangghi apolong asareng dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân alako to'at. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ta' coma apolong è kalisat, tapè sampè' ka akhèrat mandhâr pagghuna apolong. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èpadhâddhi essèna sowarghâ. Kèng jhâ' endher mangkat. Nang-tennang, dhâr ghi' lanjhângnga omor sè barokah. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto, samoghâ'â dhâddhi sabâb kaulâ bân ajunan sè hadir è kasempadhân mangkèn èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'addhâ. Amin. Sehingga kalabân syafa'at ka'dinto, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' kapanassa apoy naraka. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, dân kaulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman tempat. Isra wal Mi'raj ka'dinto setiap tahun dijadikan agenda rutin. È man-ka'dimman pastè bâdâ Isra Mi'raj. Bahkan pangajiân pertama nèka lambâ' sè bâdâ nèka Isra, sebelum bâdâ imtihanan, sebelum bâdâ pangajiân maulid, nèka Isra kaadâ'. Mangkana bi' orèng kona lambâ' mon pangajiân èkoca' acara Isra'an, meskipun bânnè bulân Rejjeb. Kenapa kok Isra nèka selalu diadakan? Bân taon èbâdâ'aghi, tiap lembaga abâdâ'aghi, tiap mosolla abâdâ'aghi, bahkan setiap masjid mengadakan. Bân taon pastè bâdâ, mosolla kanto bâdâ, mosolla dâjâ bâdâ, mosolla lao' bâdâ, madrasah kanto bâdâ. Semuanya memperingati Isra Mi'raj. Èli-bâli para rabu, èlang-ulang, padahal essèna padâ. Sampèyan makè la pas ngajhi Isra nèka sampè' 80 kalè, pagghun dâri Masjidil Haram ka Masjidil. Sampèyan la onèng kabbhi nèka. Mangkana ghulâ pernah carèta kapan apidato, sampèyan dâri bâbâ pagghun sanèka. Arè, ongghâ marèna arè. Arè marèna ka Masjidil Aqsa arè. Marèna ongghâ. Kan èngghi, kan? Kan pagghun, kan èngghi? Anapa mè' èlang-ulang para rabu? Ca'èpon ulama, perhatikan. Mon bâdâ bhârâng sèttong, essèna padâ, bhârângnga sèttong, èlang-ulang, nèka nunju'aghi bahwa bhârâng sè èlang-ulang nèka bhârâng penting. Dhâddhi, mon èlang-ulang berarti penting. Isra, Isra. La, mon la ta' patè èulang, Isra. Wah, ha, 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 iko. Dhâddhi, pa'-napa' saos sampèyan mon terro onènga penting napa bhunten? Tèngghu. Mon èli-bâli berarti nèka penting. Èngghi Isra nèka, yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bahkan sampè' dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto noronnaghi ayat dâ' ka Nabi Muhammad. Ka'dinto ka'dinto ada satu ayat yang redaksinya sama, bâca'anna padâ, essèna padâ, pemahamannya sama, tapè bi' Allah ètoronnaghi du kalè, para rabu. Bi' Allah èolang, èbâli'in polè bânnè coma sakalèyan. Anapa mè' èbâli'i polè jhâ' dhing sabellumma la marè toron ayat nèka? Ma' èbâli'i polè? Ca'èpon ulama ahli Qur'an, mon bâdâ sèttong ayat bi' Allah marè èpatoron, pas bi' Allah èpatoron polè, ihtimaman biha, nèka nunju'aghi bahwa ayat sè èdhibâli nèka termasuk ayat, mangkana ta' cokop aghi sakalèyan, nèka penting nyamana. Ghi' padâ bân Isra' nèka. Ayat apa saja yang diulang oleh Allah? Bânnya'. Mon bi' ghulâ kabâlâ kabbhi, mangkèn laghi ngala' kètab, mangkèn ghulâ jhâ' ta' apal. Sè partama, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu neng Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. "Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Ya'qubu ya baniyya innallaha astafa lakumuddin. Fala tamutunna illa wa antum muslimun." Sèttong nèka. Sè nomer duwâ', "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullah. Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Perhatikan, è ayat 2 nèka Allah, bâdâ sèttong ayat sè èbâli'i du kalè, èngghi ka'dinto, "La tamutunna illa wa antum muslimun." La tamutunna, sènga' jhâ' sampè' matè ongghu sampèyan, illa wa antum muslimun. Jhâ' sampè' matè, kecuali matè ngèbâ iman Islam, kecuali matè husnul khotimah, kecuali sèdhâ dâlem kabâdâ'ân sala. Apa-napa para rabu mè' bi' Allah èbâli'i, sènga' jhâ' matè mon ta' Islam, sènga' jhâ' matè mon ta' Islam. Sakèng dâri pentingnga orèng nèka abâli ka Allah dâlem kabâdâ'ân Islam. Mangkèn ghulâ bân ajunan pabânnya'è ibâdâna. La abhâjâng ta' bu-ambu, dâgghâ celleng bi' sè asojud dâina, dâgghâ kèpa' bi' sè apasa bâdânna, bi' sè adzikir dâgghâ bâcca lèsanna. Kèng mon matè, matè kafir, para rabu, ghulâ bân ajunan parcoma, pagghun ta' kèra nyeddhing dâ' ka sowarghâ. Mangkana bi' Allah, "Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Fala tamutunna illa wa antum muslimun." Hi rèng kalisat, sènga' jhâ' matè, kecuali matè ngèbâ, sadhâjâ sè hadir mandhâr sèdhâ husnul khotimah. Sadhâjâ sè hadir mandhâr sèdhâ dâlem kabâdâ'ân ibâdâ. Mon parlo mandhâr sèdhâ teppa' ka arè Jum'at. Èjhâmin bi' Nabi Muhammad, "Yurfa'ul adzab amman mata yaumal jumu'ah." Mon bâdâ rèng kalisat sèdhâ matè teppa' arè Jum'at, ta' nyeddhing ka sèksa kobhur sama sakalè. Terro napa ta' terro matè Jum'at? Mangkèn nèka. Bâ' la burung. Jhâ' rèpot empèyan. Hah? Oh, jhâ' endir. Oh, berarti bânnè Jum'at mangkèn. Èdu'aaghina mandhâr matèya Jum'at polè. Sala kèya. La pacangkaghi la. Dhâr sèdhâ'â budiyân, ghi. Budiyân, budiyân, ghi. Kèng mandhâr teppa'a arè. Kèng jhâ' matèya bhâreng. Sè ngalèya kobhurân tadâ'. Dhâddhi bâgi ghân wa-kaduwâ dhâggi'. Jum'at è adâ'eng duwâ', Jum'atta polè duwâ', sanèka Jum'atta polè duwâ'. Mon ta' matè, cekkel. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon ngonjhâng Kholil Yasin ka kalisat bânnè ngonjhâng ceramah, ngonjhâng nyekkel empèyan. Dhâddhi bi' ghulâ èpalaèn ghâllu, mon sè glowing ètorot, sè kèr-kèr patè'è kaadâ'. Ngako, Pa'. Apa? Wah, pola sala ngonjhâng kèya. Wah, la padâ ngangghuy kalambhi takwa asarongan, bi' Kè Kholil paghi' èsurbani pas mènta Valen, ya. Mon empèyan nèka terro Valen, sediyaè talè duwâ' è kanten. Lah, mon bâdâ talèna baru, "Kau ciptakan pesta meriah." Aku, Pak. Allah. Teppa' karè ngapa dinna' dipake? Hah? India? Adâ' burung pangajhi'na rè. Marè bherri' Valen mènta India. Hah? Sè lanjhâng? Sapa mènta sè lanjhâng, yâ? La haula wala quwwata illa billah. Sè kemma, sè kemma mènta sè lanjhâng, ghi' buru. Allah, mè' cè' dâ' iyâ nèka, Kè, yu. Mènta sè lanjhâng. Ih, sebel deh. Mènta sè lanjhâng. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana dhâbuna Imam Ahmad Hisni dalam Syarah Arba'in Nawawi, "Innamal a'mal bil khawatim." Manossa nèka napa cang matèna, Ka'? Mon mangkèn nèka ta' èpangghi, mon mangkèn nèka ta' bisa, ngako bhâghus nèka ta' bisa. Mangkèn ghulâ bân ajunan sè bhâghus jhâ' sombong ghâllu. Jhâ' sombong ghâllu, ta' èpangghi napa ghulâ bân ajunan matèna bhâghus lo ètemmo. Dulu ada makhluk namanya Azazil. Onèng Azazil? Ta' onèng? Azazil ini yang sekarang menjadi kurbinya iblis. Korbina iblis. Binè' mon ratona. Mon korbi jiyâ bisa lakè', bisa binè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, dulu Azazil itu adalah pimpinannya para malaikat. Sebelum malaikat dipimpin malaikat Jibril, Azazil ini adalah pimpinannya para malaikat. Alim luar biasa. Kèng Azazil nèka ta' andi' bâgiyân salamet para rabu. Jadi ghulâ bân ajunan sè ibâdâ, sè hebat, sè bellak, ènte' ghâllu, ta' èpangghi ghulâ bân ajunan. Ghulâ bân ajunan, dhâbuna Imam Ahmad Fisni, "Innamal a'mal bil khawatim." Manossa nèka tergantung matèna, tergantung abâlina ka Allah. Makè la mangkèn ahli maksiat, makè mangkèn bânnya' dhusana, makè mangkèn alako kalakowan jhubâ', kèng mon matè ngèbâ la ilaha illallah, langsung maso' sowarghâ. Mangkana orèng mon matèya nèka èpakon, "Laqqinu mautakum biqauli la ilaha illallah." Pabânnya' èyalako dhusa sampèyan, pabânnya' èyalako maksiat, pabânnya' èyalako jhubâ', kèng mon matè la ilaha illallah. Ka'dinto kalimat terakhir, pas matè, maka orèng nèka èjhâmin sowarghâ sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makè ahli ibadah, kèng mon matèna ta' ngèbâ iman, ta' kèra nyeddhing ka sowarghâ. Makè la ahli maksiat, kèng mon ngèbâ la ilaha illallah, langsung maso' sowarghâ. Rèng kalisat la ajâwâb, "Oh, iyâ, mon dâ' iyâ kana' mayu amaksiat ghâllu. Mon dâ' iyâ mayu pabânnya' ghâllu lako jhubâ', kapan matèya maca la ilaha illallah." Yâ torè, yâ torè. La pajhubâ' kabbhi pon, yâ torè. Mon ghân mangkèn bân la lako maksiat jhâ' bu-ambu. Empèyan makè nyarè bilâ ta' kèra bâdâ penceramah nyoro lako jhubâ' mon bânnè satèya rè. La alako jhubâ' empèyan, yâ torè. La alako maksiat jhâ' bu-ambu. La alako kalakowan dhusa jhâ' bu-ambu. Ghu'-lagghu' kapan matèya la maca la ilaha illallah, sampèyan bhâkal salamet. Cuman pertanyaanna, sè matèya bilâ sampèyan? Kan nèka sè lo' ètemmo para rabu. Kan matè nèka sè ta' èpangghi. Mungkin dâ-padâ pemberitahuan, Kholil Yasin matè korang 40 taon aghi' nyaman. 35 taon lako dhusa, 5 taon ghulâ bân ajunan atobhât. Sè ta' èpangghi nèka matèna. Mon pas sampèyan alako maksiat, oh, iyâ, mon dâ' iyâ mayu amaksiat. Amaksiat dâ' adâ' pas langsung matè. Dâ' emma mayu. Mara. Kan ta' èpangghi, para rabu, ta' èpangghi. Polana sè ngodâ, polana sè sehat. Cang sapa kodhu sakè' matè, yâ? Polana sè ngodâ, cang sapa kodhu towa? Kholil Yasin nèka omor 37, ghi' ngodâ, ghi' sehat, ta' andi' panyakèt, sowarana santa', apidato è kalisat ghi' sowarana nyarèng. Tapè sèra sè onèng, palèman dhi kalisat dâpa' ka Bhângkalan, ro-moro ta' lem matè. Dâ' rèya mesti cocok matè mendadak, pentong sakalè bi' ko'. Atemmo dâ' adâ' la kalèpatè enneng ko'. Bâ kan ta' èpangghi, kan? "Kam min sahihin mata bi ghairi illatin wa kam min alilin 'asya hinan minad dahr." Bânnya' orèng sakè' sara, ètè'-dântè' ta' lem matè. Bânnya' napa ta' bânnya'? Dinah jhâ' cekkel, matè dhibi' ghu-lagghu. Sakè'. Sakè' sara. Maso' roma sakè' ta' lè-molè. Polana èkèdhing bhertha maso' ICU, èkèdhing bhertha kritis. È kalisat, "Mayu, kana', nyandhâ' ka ma sakè', jhâ' ngambâ' dâtengnga tako' ta' mèlo, ko'." Rombongan nyandhâ' ka ma sakè', dâpa' ka ma sakè' langsung èentarè binèna. "Lè', ko' kèng nèser kakè, Lè', ta' nya'-bânnya' abing biaya, ghibâ molè bhâi lakèna, jâ." Ajâ ta' kèra abit polè, jâ, Lè', sara lakèna kakè, jâ. Ajâ tambâi kampongan bhâi, la ghibâ molè, ta' nya'-bânnya' abing biaya. Ma' ètemmo ka ajâ' sara. Ajâ iyâ, Lè', kopèngnga la kèro', jâ, Lè'. Kan sanèka biyasana, kan? Neng Madhurâ kan ètemmo jâ' matèya kopèngnga kèro' èko. È cangkulè dimma bâdâ kopèng tennyeng sè èko, anna. Apa ta' iyâ jâ' mon neng Madhurâ? Ètemmo ka ajâ' matèya ètemmo. Matè ta' matè ètemmo. Pan bâdâ rèng matè rèya èko. Mè' ètemmo, èraghâ bettessa, matè. Mè' ètemmo, cellep èko. Dhâddhi mon matè, cellep. Mon odi', cang sapa, yu? Lah, enjâ' orèng maksoddhâ. Oh, dhâddhi mon odi' anga'. Cè' pènter mon nè'-binè'an. Mon cellep matè. Mon odi' anga'. Ka'dinto, Ka'. Adhu, padâ, Ka'. Tarè-tarè, pabâdâ orèng karè nyandhâ' ka ma sakè' sampèyan. La ghibâ molè, bolè, ghibâ molè, bhâi. Ajâ ta' kèra abit polè lakèna kakè, sara lakèna kakè, jâ. Ghibâ molè para rabu. Molè dâpa' ka romana matè ongghu. Kèng sè matè bânnè sè sakè', sè nyandhâ' sè ngoca', jâ. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Sè sakè' ghu ta' paghi' odi' polè ghi' sehat, sè nyandhâ'. Sè nyandhâ', jâ, sè ngoca'. Ghibâ molè, Lè', ajâ. Pajiyâ sè matè kadâ'. Ghi' bu-sebbu pas la è masjid pas la èsèyarraghi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ghâjâ' ngarapkap tatangghâna. "Sakè' apa lakèna, Lè'? Jâ' masih bâri' ghi' noro' nyandhâ' ka ma sakè'." Nangès binèna, "Ta' sakè', Yu. Tang lakè ta' sakè' sakalè. Jâ' malem ghi' odi'." Bâh, sè matè ghi' lagghu. Temanè pasal pelecehan seksual marè nang. Lah, sè matè ghi' lagghu. Lah, mon sè matè ghi' lagghu kan malemma ghi', oh, la torot kah. Apa teppa' karè ngapa dinna' rè pacè' sarana ghâllu. Mènta napa, Pak Tinggi? Mangkana, kaulâ bân ajunan, jhâ' sakènga pas ètemmo sè matèya bilâ. Empon la maksiat pabânnya', Ka'. La pabânnya' maksiat. Mon kèng sampèyan èpangghi jhâ' matèya bilâ, la maksiat pabânnya'. Kapan sèdhâ'â maca la ilaha illallah, sampèyan dhusana èsapora kabbhi bân bhâkal maso' sowarghâ. Tapè sè bahaya, kaulâ bân sampèyan matè nèka ta' èpangghi. Mangkana ca'èpon ulama, sènga', mon alakowa maksiat sènga' tahan jâ-kajâ. Mon alakowa maksiat sènga' paburung jhâ' padhâddhi. Tako' sampèyan ketika alakowa maksiat sakalèyan nèka pas bi' Allah nyabâna èdhâbu', matè dâlem kabâdâ'ân su'ul khotimah. Mon alakowa to'at sampèyan sengka, sènga' jâ-kajâ para rabu, torè jâ-kajâ. Mè' kalabân to'at sè èjâ-kajâ nèko kaulâ bân ajunan abâli ka Allah dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Ta' èpangghi para rabu, ta' èpangghi. Kèng sadhâjâ sè hadir, samoghâ husnul khotimah. Amin. Allahumma. Maso' ka dâlem, torè maso' ka dâlem. Lèr sèdhân, lèr sèdhân, Ka', lèr sèdhân. Lèr sèdhân. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala, sallallahu alaihi. Torè, sè lowar ka dâlem, sè dâlem kalowar. Ghân-ghântèn lè padâ becca. Ya habibi, ya, ya arusal khafi. Ya habibi, ya, ya arusal khafi, ya Muayyad, ya يا إمام القبلتين، صلى الله. صلى الله عليه. صلى الله عليه. اللهم صل على محمد. Semoga bi' Allah ojhân rèsè' ghi' èyallèya ka tempat laèn ghâllu, ènggi. Nèka kasokanna Allah, ta' osa sa'-kassa', ènggi. Cicit Syaikhona Kholil nèka asmana Kyai Haji Abdullah Sakhol, mangkèn ampon wafat. Kyai Abdullah Sakhol nèka dhimèn ghi' sowarghâna, toman ècabisi masyarakat Bhângkalan. "Kyai, nyo'on barokana ghulâ andi' acara terro ta' ojhâna èko." Wa adhâbu Kyai Abdullah Sakhol, "Ghâmpang, Cong, mon terro ta' ojhâna acarana. Duwâ' rè kalako ta' kèra ojhân." "Oh, ènggi, Kyai. Ponapa, Kyai?" "Sè nomer sèttong, maca ayat kursi nem kalè." "Ènggi, Kyai. Sè nomer duwâ', Kyai?" "Sè nomer duwâ', Cong, acarana sabâ' è nga'-tengnga'anna nèmor." Nèka dhâbuna Kyai Abdullah Sakhol. Bân ghulâ ngamallaghi nèka mandhi ongghu, Bu. Pan-bârâmpan kalè acara compo' nèka ta' ojhân. Ngamallaghi nèka, nèka. Dhâddhi mon èsabâ' è Januari, bânnè kèng ta' mandhi sè nyarang. Lakar la bâktona ojhân kèng lakar acarana èamba'aghi ka ojhân. Aslina, aslina ghulâ andi' mal-amalan anti ojhân nèka andi'. Coma jhâ' rèng ta' èpènta bâghellâ', iyâ ta' èpakalowar. Andi'. Ongghu ghulâ ri'-bâring, nèka tahadus binè' bâbânnè sombong, kèng acarèta ta' ènggi. Toman pangajiân è Sampang bâ'dâ maghrib, acarana mantan. Ghulâ kapan acara mapah rèsè'. Pong tempona ghi' rèsè', ghulâ enga' jhâ' andi' mal-amalan anti ojhân èbâca bi' ghulâ. Saamponna èbâca mal-amalan andi' ghulâ anti ojhân nèka, sè rèsè' nè alhamdulillah, salajân terros pas èkèrèm bân lap-kèlap bhârâng. Mangkana ghulâ ghânèka lo' maca'an kèya, Ka', ènggi. Tako' po'-capo' matè tapor kèlap ghulâ. Ghulâ ghu pas maso' berita, Kholil Yasin mati bernganga dâi. Dhâddhi dhigân, torè pasabbhâr, semoga bi' Allah ghi' èobâ'â ka tempat laèn, mandhâr bi' Allah ghi' èpanyèmpangnga ghâllu. Semoga toronna rèsè' nèka akadhiyâ dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi bahwa du'a nèka pastè ètarèma inda nuzulil ghais, ketika toron rèsè' kadhi mangkèn, maka permintaan ghulâ bân ajunan bi' Allah nèka bhâkal ètekkanè kalabân ghâmpang. Amin, Allahumma. Mandhâr bi' Allah sè hadir lanjhâng omor, sè hadir èpatekka hajhât, mandhâr ghi' èpadâpa'a ka Mekkah Madinah, mandhâr sè ghi' ta' akaluwarga èpatapangghi kalabân jhudhu sè samporna. Mon bâdâ sè ghi' ta' ngaghungè pottra bi' Allah èparèngè pottra, sè andi' mas'ala bi' Allah èangka' mas'alana, sè rajâ otang bi' Allah èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr sè maotang mandhâr loppa'a. Duh, amin. "فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون." Èli-bâli bi' Allah. Ma'lè kaulâ bân ajunan ka'dinto sèdhâ dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Mandhâr sadhâjâ sè hadir husnul khotimah. Amin. Mangkana mon bâdâ rèng matèya, mon bâdâ rèng matèya, jhâ' kandhâi laèn. Kopèng nèka talkèn. La ilaha illallah. Sanèka. La ilaha illallah. Mon sè matèya la noro' bunte', la ilaha illallah. Ambu ta' osa talkèn polè kopèng nèka. Kan tor kadhâng mon è Madhurâ, ghulâ ta' onèng mon è kanto. Nalkèn rèng matè nèka pas ta' ambu sakalè. Allah. Allah. Padâ kanto, padâ. Padâ kèya. Oh, berarti sè è Madhurâ ajhâr dâ' enna' berarti dâ' adâ. Allah. Apa ma' ghi' ta' cè' kajâna dâ' iyâ? Pas ta' ambu sakalè, nyagu tengngel rèng matè ngara. Jhâ' molaè sobbhu sampè' asar ta' ambu sakalè. Allah. Asar lesso ngara pas ngoca' ka embughâ. "Kèntè, yu, apa ta' lem matè èko?" Mon ta' lem matè, cekkel, yu. Jadi, cara mentalkin orang mau wafat itu, "La ilaha illallah." Mon la sè matèya noro' bunte', la ilaha illallah. Ambu ta' osa telkèn polè, kèng jhâ' dina'aghi sè matèya nèka. Maca'aghi Yasin. Ca'èpon Imam Abil Fida Al-Khaubawi, nazalat alaihi rahmah, bhâkal toron rahmat Allah mon èmaca'aghi Yasin. Pas maca'aghi sorat Ar-Ra'du, liyushila alaihi khurujur ruh, ma'lè ghâmpang kalowara nyabâ. Orèng nè mon èmaca'aghi Ar-Ra'du, ca'èpon ulama, mon sèdhâ'â sèdhâna ghâmpang èka husnul khotimah, mon ta' sèdhâ'â èka lekkas bârâs. Dhâddhi, mon bâdâ orèng songkan sanget, duwâ' nèka bâca'aghi, Yasin bân Ar-Ra'du. Jhâ' dina'aghi. Ètalkèn, mon la noro' bunte', la ilaha illallah, ta' osa talkèn polè. Jelas, jelas. Ta' osa talkèn polè. Dina'aghi. Dhâddhi, sè èkoca' kalimat la ilaha illallah èghibâ matè nèka, sè èkoca' kalimat la ilaha illallah kalimat terakhir, bânnè kodhu abhâreng bân matè. Marè maca la ilaha illallah, lo' adhâ-kandhâ laèn sampè' matè. Dhâddhi bânnè pas abhâreng, bânnè, Pa'. La ilaha illallah. Ajhi Indosiar dimma nemmo. Ta' kèra, iyâ la, ta' kèra bâdâ. Ma' nemmo koca' sè rènjhâng. Ghulâ bâk tako' koca' rènjhâng nga' nèka nè. Ghulâ nolè panitia ngambâ' koca' celleng. Kapan asalaman nyèyom. Koca'na napok kamowa dâ' iyâ. Dhâddhi kapan asalaman ngendhâ' rè. Orèng ngacang dhibi' nyoma tanang, koca'na napok kamowa nolè ghulâ. Sènga' mon salaman bân ghulâ jhâ' ngendhâ' marèn. Ko' èkennèng tapok kèya bi' koca'. Langsung menang. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sè èkoca' kalimat la ilaha illallah kalimat terakhir, nèka marè maca la ilaha illallah ta' adhâ-kandhâ laèn sampè' matè, sehingga la ilaha illallah dhâddhi kalimat, jelas, jelas, ghi? Bânnè pas kodhu abhâreng, mungkin abhâreng jâ karo Indosiar sè bâdâ. "Aku titipkan adik-adikmu, ya. Aku sudah tidak kuat. La ilaha illallah." Nemmo dimma. Mon ta' kèng ajhânjhiyân bân malaèkat. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Merdung nèka. Mangkana sakèng pentingnga èli-bâli. Polè sè nomer 2, ayat ponapa bi' Allah sè èli-bâli? Nèka bânnè coma èbâli'i sakalèyan du kalè. Bânnya' bi' Allah èli-bâli. "Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Sampèyan mon maos surah Ar-Rahman, "Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Ayat ini oleh Allah diulang berkali-kali. Sakèng dhâri pentingnga ayat ka'dinto, bi' Allah ta' coma sakalèyan, tapè bi' Allah èli-bâli. "Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Maka nikmat Tuhanmu yang manakah yang kau dustakan? Nikmatta Allah sè è ka'dimma bi' sampèyan sè èpongkèrè? Nikmatta Allah sè è ka'dimma bi' sampèyan sè ta' èako? Nikmatta Allah sè è ka'dimma bi' sampèyan sè ta' èpangghi? Sakèng dhâri bânnya' nikmat sè èparèngaghi Allah dâ' ghulâ bân sampèyan, ternyata manossa nèka nikmat sè bâdâ ta' toman èghâressa, nikmat sè tadâ' èpèkkèr tèghâ ta' ngèdhâ tèdung. Betul? Mangkana para rabu, ghulâ bân sampèyan nèka, mon bânnè atè sè èpabeccè' kaadâ', pabânnya'è dhunnyana, ghulâ bân sampèyan pagghun mèskèn. Pabânnya'è dhunnyana. Karena kaya itu bukan urusan banyak harta, tetapi kaya itu adalah orang yang cukup dengan apa yang dia miliki. Bener, bener. Padâ bân rèng alakè abinè. Bahagia itu bukan ketika kita memiliki pasangan yang tampan, bukan ketika kita memiliki istri yang cantik, tetapi kebahagiaan dalam berkeluarga itu adalah ketika kita mampu menerima kekurangan pasangan kita, itulah kebahagiaan yang sesungguhnya. Tidak ada gading yang tak retak, tidak ada manusia yang sempurna. Sadhâjâ andi' kakorangan, sè lakè' andi' kakorangan, sè binè' andi' kakorangan, sè lakè' andi' masa lalu, sè binè' andi' masa lalu. Maka saya berpesan kepada, wahai orang-orang yang sudah berkeluarga, sè ampo kè'-nyongkè', bhârâng sè ampon marè, arè mon atokar, rè salambu ècongkè' kabbhi, rè. Kakè jeneng. Ella jhâ' dhâ' iyâ, yu. Kita itu menghadap ke depan karena kita mempunyai masa depan. Apa yang sudah terjadi, biarkan itu terjadi menjadi pelajaran untuk kita perbaiki di masa yang akan datang. Dhâ' iyâ. Kan bâdâ toro kadhâng, jhâ' la bhârengan lakè binè, kakè jhâ' lambâ' bânnya' ghâllu mantanna. Engko' èberri' rè-karèna èko. Mè' endâ' kakè, yu. Hah, pan satèya ètemmo jhâ' rè-karè, lambâ' dâ' emma. Sudah, yang lalu biar berlalu, kita tatap ke depan, karena kita punya masa depan yang harus kita kerjakan dan harus kita hadapi secara maksimal. Betul? Sè lambâ' ta' osa lambâ' nga' apa-apa, itu bukan urusan kita. Urusan kita sekarang dan yang akan datang. Karena cinta itu seperti sholat tarawih, tidak penting membahas siapa yang datang paling awal, tetapi siapa yang mampu bertahan sampai akhir. Upload status marèna, "Walaupun kehadiranmu bukan yang pertama, namun dirimu bagiku awal segalanya." Nah, ta' lè dhâddhi orkes, Man. Sènga' gemmem, yâ. Bâ, mon Bhabinkamtibmas pastè pakerrèng dhu dâ' iyâ rowa. Mon aghellâ' dâ' iyâ orèng ta' tako'. Coba, dhup ka adâ', ca' ghulâ malerrok dâ' iyâ rè. Cè' Bhabin dâ' iyâ bâghellâ' ta' ambu sapa. Bâ, mon ta' kowat ma' entar sampèyan ghellâ'. Hah? Apa yang pesan, ya? Oh, Banyuwangi. Ngartè ca' Madhurâ. Onèng. Oh, sakonè'-sakonè'. Ti tao kan dhi'-dhiddhi'. Oh, berarti lo' tao kabbhi berarti. Sakonè'-sakonè'. Ta' tang ngelosot ka tèmang aja. Itu kudo dia, apa kèng ka tèmang ngelosot, apa kèng ta' selebaran. Masek-sek. Tao. Hah? Lanjut. La molè mayu. Lagi ngallè ya. Hah? Korang? Yâ, dimma toman ta' korang kakè, yu? Makè èlanjut pagghun korang kakè. Iya, aku sudah tahu. Iya, insaf kok, yu. Aku sekarang anak baik-baik. Nom bhâi, tako' arjhâng. Iyâ, kana'. Ampon, ampon èkala' entok-tok bi' ko' marèn. Ampon, ampon èkala', dhi. "Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Maka nikmat mana yang kau dustakan? Nikmat Tuhanmu yang manakah yang kau pungkiri? Sè ka'dimma nikmat sè ta' èako bi' empèyan, kajâ' bân bânnya' nè'matta Allah. Anapa ghulâ bân ajunan mè' korang? Karna ghulâ bân sampèyan bâri'-bâri' mon è dhâlem nè'mat ajhelling ka orèng sè lebbi bânnya', mangkana dhing sampèyan korang malolo. Mon nè'mat nèka jhâ' ajhelling ka sè ngattasan, jhelling ka sè bâbâ'ân. Mon sampèyan ajhelling ka sè sogiyân, mangkè sampè' kèyamat korang 2 arè sampèyan pagghun mèskèn. Korang ètto', Arapa? Sè sogiyân sè ajhelling, jhâ' andi' sepeda motor ngabâs ka sè andi' mobil. Adâ' ta' ghi' tèdung, sepeda motor sè bâdâ ta' èkanyaman, ta' èsukkurin, ta' èkabhunga, mobil sè ghi' ta' èkaandi' èpèkkèr tèghâ ta' ngèdhâ tèdung. Sala. Sè andi' sepeda motor nèngalè ka sè adhârân. "Alhamdulillah, ko' andi' sepeda, tatangghâ madâ jâ adhârât." Dâ' iyâ. Ca'na sè adhârât, "Alhamdulillah, ko' ghi' bisa ajhâlân, è matèmor, setruk la." Ca'na sè setruk, "Alhamdulillah, ko' makè ta' bisa ajhâlân, ghi' bisa ngajhi, ghi' bisa abhâjâng." Orèng sè matè jâ terro odi'â sajjhâm kèng terro abhâjângnga ko' èberri' abulânan bi' Allah. Dâ' iyâ. Ca'na sè matè, "Alhamdulillah." Iyâ lo' matè mon alhamdulillah. Jadi nikmat itu melihatnya ke bawah, jangan nikmat melihat ke atas. Empèyan mon ajhelling ka sè sogiyân, mon nèngalè ka sè lebbi andi', maka empèyan pas andi' panyakèt atè, akhèrra pas timbul panyakèt iri, akhèrra pas terro kadhi ngorèng. Orèng laèn tatangghâ sajân soghi, sampèyan sajân matè. Bhender? La, kènè' nyeng-nyeng ta' ambu sakalè. Bân tèdung ro. Ajo ka' è madâ jâ jo ka' akabin ollè 4 bulân tèghur apa kalong haram enga' rantayya ketthang, è. Ko' bân kakè akabin ollè 4 taon ana' andi' tello' apana polè kèng kalong jâ' kotang ta' èobâi sakalè. Jâ' kotang potè ghir-pèngghir tèghâ celleng kabbhi lè kaka'. Jâ' dhângan pegghâ' bânnè èobâi pas èsambung bân panèdhi. Bâdâ sampo dâ' iyâ. Ah, aku ta' teppa' ghâring dinna' rèya. Ella, jhâ' ampo ngabâsân dhunnyana orèng, ma'lè ta' terro empèyan, ghi. Kapan terro sampèyan korang sè bâdâ ta' èkarèna. Jhâ' ngabâsân dhing orèng lè ta' andi' panyakèt iri. Akhèrra orèng sajân soghi empèyan maso' masakè'. È mabârâ' mellè kulkas anyar, è matèmor sè cellep. Mè' tabâlik sè cellep. Jhâ' è mabârâ' sè andi' kulkas, è matèmor ghumigil. È madâjâ romana atingkat, è malao' sè ongghâ. Dârâna ongghâ 20. È matèmor madâteng Pajero, ta' endâ' kala è mabârâ' madâteng ambulan. Ngamar la ka masakè'. Jhâ' ajhellingan ka rèng laèn. Mon nèngalana, tèngalè ka sè bâbâ'ân. Èpakowat dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Unzuru ila man huwa asfala minkum, wa la tanzuru ila man huwa fauqakum, li'annahu alla tazdaru ni'matallahi alaikum." Empèyan mon terro soghiyâ, bânnè dhunnyana sè èpabânnya', tapi cara sudut pandang itu harus diperbaiki. Jhâ' nèngalè ka sè lebbi soghi. Empèyan mon ngabâs ka sè lebbi soghi, makè sampè' kèyamat paghun mèskèn empèyan. Ghellânon, sampèyan è Kalisat palèng soghi. Sampèyan palèng soghi è Kalisat. Mobil andi' lèma', roma la tingkat tello' pon. Ghâjâ' palèng soghi. Sabâ tana hektaran, palèng soghi è Kalisat. Pas ngalèlèng kon jihèr Mekkasan. Sultan Madura. Adâ' pa-apana, empèyan? Dâpa' dessa bânget la ejjhâm jihèr, ètar-celathèrraghi, arghâna samiliyar. Empèyan pas kretek, "Ya Allah, ejjhâm samiliyar ta' èna-karèna dinna'." Jhâ' èbâghi engko' ngara ghu ta' cè' bhungana engko'. Padahal palèng soghi è Kalisat, kèng entar ka sè soghiyân, mintal-mintal pangemmès, terro mènta'a ka jihèr. Bhender? Palèng soghi, kèng mon entar ka sè soghiyân, pas terro mènta'a. Mèskèn apa ta' mèskèn? Sampèyan palèng mèskèn è Kalisat, romana nè'-kènè', sella nè'-kènè' mèrèng. Sella mèrèng ka dâjâ, èdhunjhâng dhi lao'. Kan tinggal dântè' angèn, rèya. Ah, rempa' pasa. Sepeda motor andi' sèttong, sella pajhegghâ matè 8 taon. Rantay pegghâ' ètto' lè, Ka'. Mon èodi'i lo' odi' karo abâto' sepeda. Deh. Kan bâdâ sepeda motor jengkal karo kèng èbâto' itu. Bâdâ, kan? Sella romana remba'a, sella sepeda motor matè pajhegghâ, sella ghi' rantay pegghâ' ètto' lè, Ka'. Palèng mèskèn sampèyan è Kalisat. Entar ka Sorbhâjâ. Dâpa' ka Sorbhâjâ pas ngatèla orèng sè ta' andi' roma neng bâbâna jembatan. Ta' andi' sepeda, coma neggu' gerobak, lakona long-polong bhârâng bekkas, dâri ghi' lagghu sampè' lem-malem, èjhuwâl lem-malem ollè 15.000, pas èkabelli nasè' èkakan èkambhudi'i bân kalowarghana. Ro, kalambhina long-bulong abâng-lobâng ètambel bân kaèn laèn. Sampèyan palèng mèskèn è Kalisat, kapan tapangghi bân sè Sorbhâjâ orèng nga' nèka, sampèyan pas mèkkèr, "Alhamdulillah, ko' ta' rang-korang, alhamdulillah." Tapa alhamdulillah. Padahal palèng mèskèn è Kalisat, kèng mon ngatèla' ka sè mèskènan, alhamdulillah, ta' rang-korang. Sampèyan palèng soghi è Kalisat, entar kon jihèr sampèyan ghi' terro polè, terro mènta'a. Dhâddhi, soghi bân mèskèn itu bukan tentang bagaimana harta yang kita punya banyak atau sedikit, tetapi cara pandang kita benar atau salah. Paghânthengngè orèngnga, kèng mon sala kacana, paghun jhubâ' ollèna. Paghânthengngè, kèng mon akaca ka sè Turking, paghun moroccong. Makè Ahmad Dhani dhâddhi Ahmad Dono. Bâ mon kaca ka sè Turking. Mending sè Turking sampèyan. Dina makè celleng, dina makè bâ'-jhubâ'. Foto ngangghuy iPhone, rowa. Paghi' bâdâ filterra, makè celleng dhâddhi potè. Bâh, bibirra mèra. Apana polè orèng laèn? Orèngnga dhibi' nèko ta' parcajâ, bâ ma' raddhin engko' èko. Iyâ, paraddhin bi' HP-na jiyâ. Pas èghâbây profil, ghâjâ' orèng lakè' lebur kabbhi. Masya Allah, cantiknya. Paling tercantik sedunia. Luar biasa indahnya, tiada yang cacat dan tercela cantiknya. Rambutnya terurai rapi, bengkongnya rajo sekali. Membuat kacong berdiri. Becca' la. Wa' pempessan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham, paham, ngghi? Jadi, bukan nikmat yang Allah berikan yang kurang, tetapi kita cara pandangnya yang salah. Mangkana, nèngalè ka sè bâdâ è bâbâna, jhâ' nèngalè ka sè bâdâ è attassa. Nèka mon è dâlem urusan nikmat, kèng mon urusan ibadah, nèngalè ka sè attasan. Sampèyan coma abhâjâng fardhu, tatangghâ abhâjâng sonnat, jhâ' endâ' kala. Ko' bân tahajjud dâ bhâreng, dâ' iyâ. Nèka nyamana ghulâ bân ajunan untuk menjadi motivasi. Dhâddhi ghulâ bân ajunan ibadah pas ta' sengkem mon ngatèla orèng, wa. Jelas, jelas. Pramèla ka'dinto. Sakèng dhâri pentingnga ayat nèka bi' Allah èli-bâli. Ma'lè ghulâ bân ajunan ta' loppa ka sè matèya. Ma'lè ghulâ bân ajunan ta' loppa ka nè'matta Allah sè bâdâ è dhunnya. Akhèrra bi' Allah èli-bâli para rabu. Bânnya' bânnè coma nèka ayat sè èli-bâli bi' Allah. Ihtimaman biha. Sakèng dhâri pentingnga sampè' èli-bâli. Padâ bân Isra. Jhâ' rèngan èssèna padâ, carètana padâ, sampèyan la onèng kabbhi, ma' èli-bâli, ihtimaman, sakèng dhâri pentingnga Isra' mangkana èli-bâli, karna Isra' nèka berkaitan kalabân ibadah sè cè' pentingnga, èngghi ka'dinto bhâjâng lèma bâkto. Sehingga acara mangkèn nèka sukses, ta' èokor dhâri rammèna sè hadir. Sukses kè' sè hadir rammè, bânnè nèka okoranna sukses. Mon karo terro rammèya, sampèyan nangghâ' Valen bhâlâ rammè. Èngghi. Mon kèng rammè okoran sukses, ta' osa nangghâ' pangajiân. Nangghâ' orkes. Bhender, bhender. Sampèyan pas adhâbu, "Sukses kè, ojhâna burung, è." Bânnè nèka okoran sukses. Mon karo kèng terro terrangnga sabâ' è bulân Juni ta' kèra ojhân. Napa sukses? Suksessa acara nèka napa cang lagghu' marèna mangkèn nè. Mon lagghu' kabhâjâng sajân ngastètè. Sè biyasana lambat pas bâktona teppa'. Sè biyasana ènthèng mangkèn pas tè-ngatè. Sè biyasana abhâjâng kadhibi' lagghu' berjamaah bân binèna. Sè biyasa aberjamaah bân binèna lagghu' pas aberjamaah ka masjid. Sè biyasana ka masjid coma maghrib bân isya lagghu' atamba sobbhu. Nèka acara mangkèn nèka sukses. Kèng mon pagghun bhâjângnga, padahal Isra' la èbâdâ'aghi. Nèka sè berkaitan kalabân bhâjâng. Mon pagghun bhâjângnga, acara mangkèn nèka iyâ ta' gagal, kèng tidak ada buahnya dalam jangka panjang. Ta' abuwâ. Iyâ, mangkèn ètto' nèka nyapora dhusa, tapè tadâ' buwâna dalam jangka panjang. Bânnè pas gagal enten. Kèng dâ' buwâna jiyâ. Bâ mon dâ' buwâna, apa? Dâh, parlo bhungkana napa parlo buwâna? Buwâna. Makè bhungkana kènè' kor buwâna rajâ. Bâh. Apa tanggi? Kèng biyasana, Ka', mon bhungkana kènè' buwâna rajâ. Samangka rowa. Samangka rowa. Kondur, labu, terrong, langkèr, tèmon. Kènè' mon bhungkana kèng buwâna. Oto'. Kènè' bhungkana. Tapè oto' kan kènè' kèya. Bâ makè kènè' jhâ' lanjhâng. Oto'. Mandhâr sukses acara nèka. Dhâr ngastètèya kabhâjâng. Sè ghi' ta' ka masjid, pas ka masjid. Sè ghi' ta' berjemaah, pas berjemaah. Kaulâ ri'-bâri'eng toman kaonjhângan è Bhângkalan. Bâdâ masjid, masjid nèka ètegghu' bi' pangosaha bessè towa. Kaulâ ceramah. Pas orèng alapor ka kaulâ, "Kèyaè, kanto alhamdulillah, berjemaah nèka rammè, Kèyaè. Lèma bâkto." Oca'na kaulâ, "Alhamdulillah, berarti masyarakat kompak è dâlem kabhâghusân." "Bu bânnè, Kèyaè." "Dâremma?" "È kanto mon abhâjâng berjemaah, èbâjâr 10.000 èko." Bi' ghulâ èjâwâb, "Iyâ, mon bâdâ pèssèna, apana polè sè abhâjâng, makè sèhèt arukuwan ka masjid." Mon bâdâ pèssèna. Makè sèhèt, kakè masèhèt, Lè', kessap kan ghi' buru. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan bânnè masalah urusan dhunnya, tapè urusan akhèrat, mandhâr bi' Allah padâ'â salamet. Mandhâr bi' Allah padâ'â bhâjjhrâ. Mandhâr bi' Allah padâ'â tekka' hajhât. Para rabu, sè ka'dinto, sè bisa èpadâpa'. Korang. Korang. Èngghi, ijâ sajjhâm la nèyu. Èngonjhâng polè. Kaulâ nèka ghi' ngallèya, bâdâ tempat allèyan polè, ma'lè bâdâ tekka' hajhât èngghi. Asline kanto nèka acara bâdâ Jum'at, lan bâdâ Jum'at kaulâ ghellâ' marè bhâjâng Jum'at langsung maso', tako' lambat. Alhamdulillah, dâ' orèng sakalè. Dhâddhi sapora, kaulâ sè dâpa' ngadâ' ghâllu sapora, Ka', èngghi. Dhâddhi kaulâ sè sala èngghi. Sè ka'dinto sè bisa èpadâpa'. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.